Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah, kato dibukak jo bismillah, bismillah pamulai karajo. Dunsanak, pado kali kini basobok baliak samo ambo Ajo Enek dalam carito adaik nan kito bahas hari kini adolah carito tantang kalimaik dari nagari itu sandiri. Apo itu nagari, dunsanak? Nagari marupokan wilayah yang ado di daerah Minangkabau. Apo yang dikatokan kalimaik nagari tadi? Kalau kito agiah biteh, kito agiah paham, kito bukak sangenek-sangenek sanak, sabab dalam pituah Minangkabau, kalau nyo dikumpa namuah saleba kuku, kok dikambang nyo namuah saleba alam. Paham urang Minang, satitiak jadikan lauik, sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Nah, bacarito soal nagari, dunsanak, tagaknyo nagari di ranah Minang, ampek saraiknyo, babalai, bamusajik, bapandan, bakuburan, dunsanak. Baa mangkonyo dikecekan ciek tagaknyo ciek nagari harus ado musajik, sabab di ranah Minang marupokan adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Nah, di dalam nagari ko dulu dididiaklah anak nagari supayo manjadi anak nagari yang manjadi urang hebat. Kalau kito mancaliak anak nagari yang hebat tu, contoh ado Bung Hatta namonyo, Buya Hamka, adonyo Syekh Al-Minkabawi, ado namonyo Tan Malaka. Banyak perantau-perantau urang awak manjadi orang yang bapangaruah di Republik Indonesia, sanak. Cubo kaji baliak. Ternyata terbukti, pendidikan di ranah Minang, pendidikan di nagari iko manjadi sesuatu yang luar biasa katiko nyo pai marantau. Awak contohan, dulu kalimaik nagari ko ternyata kalau dalam paham ajo, awak dak penggal dulu, naga RI. Urang Minang dulu manjadi naga di Republik Indonesia. Naga ko bukan sesuatu hal yang ketek, tapi merupakan orang besar di Republik Indonesia. Kito caliak Tan Malaka, kito caliak Hamka, kito caliak Bung Hatta. Inyo merupakan naga atau pembangun Republik Indonesia hari kini. Tapi kini, dunsanak, jalan lah diasak dek urang lalu, cupak lah diasak dek urang panggaleh. Kini sangat jarang awak mandanga lai naga tu dari Republik Indonesia tu dari ranah Minang. Kito kaji baliak, dunsanak. Nagari merupakan wilayah. Kalau urang Minang dulu diharuskan marantau sajak bujangnyo, sanak, dan ternyato inyo bakambang di daerah urang, gunonyo ba? Untuak dijapuik pulang kampuang lai, sanak. Dalam pituah Minangkabau dibunyikan, satinggi-tinggi tabangnyo bangau, pulangnyo ka kubangan juo. Sajauah-jauahnyo marantau, pulangnyo ka kampuang juo. Hari kini awak banyak mancaliak urang Minang yang lamo di Jakarta ndak pernah pulang. Kini awak mancaliak urang Minang yang lah lamo di Makassar ndak pernah pulang. Urang Minang yang lamo di Papua ndak pernah pulang. Kanapo? Ndak ado nan manjapuik urang Minang tu pulang ka kampuang tu, sanak. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun. Marantau bujang dulu, di rumah paguno balun. Gunonyo apo nyo pai marantau? Cari ilmu satinggi-tingginyo, bangun kampuang, tagakkan kampuang, tagak nagari. Nah, hari ini, baa awak maimbau yang anak nagari yang pai marantau, marilah ka nagari baliak. Apo paham dari ka nagari? Ka nagari. Sudahnyo kana, bisanyo garian nagari baliak, sanak. Nah, sasudahnyo kana nagarinyo, nyo tibo di nagarinyo, pastinyo iduik dalam banagari. Apo paham banagari? Nyo banaan, sudah tu nyo garian. Karano apo? Karano ranah Minang adolah tanah yang unik. Ranah Minang tanah pusako tinggi, indak buliah dijua, indak buliah dipanga-pangan, sanak, kecuali hanyo bisa digadai, itu pun saraiknyo panjang, sanak. Ternyata tanah Minang buliah dibangun di anak nagari. Hari kini baa bisa anak nagari yang lah sukses di rantau manjadi investor di nagari ko sorang? Iko mintak kito nan basamo. Nah, dunsanak, dulu tasabuik nan jadi nago di Republik Indonesia tu urang kampuang awak. Tapi jalan diasak dek urang lalu, cupak diasak urang panggaleh. Nah, nago ko lah batuka, bukan dari urang Minang lai, sanak. Sabananyo, dunsanak, negara Republik Indonesia dibangun dek urang Minang, tapi Minang jauah tatingga pambangunannyo dari daerah yang lain. Dunsanak, bisiak kadangaran, sorak kalampauan, ditukiakkan pandangan nan ampia, dilayangkan nan pandangan nan jauah. Jan sampai jantuang ko manggigia, niniak mamak pangananyo lah mulai rusuah, dunsanak. Salain dari nagari ko, dunsanak, kito mancaliak di kini di ranah Minang, maupun di daerah Pariaman, di daerah Pauah, daerah Padang, daerah Pasisia, daerah Bukittinggi, daerah Agam. Banyaknyo tagaknyo surau, banyaknyo tagak musajik megah-megah. Itu adalah bantuan dari para perantau yang cinto akan kampuangnyo sanak. Kito mancaliak ado sulik aia sapakat namonyo, kalau pulang kampuang banyak mambangun nagari. Kito mancaliak ari kini banyak urang PKDP pulang ka kampuang ingin mambangun nagari. Hari kini mari kito wujuikkan salangkah saayun, sapangana satujuan. Mari baliakkan nagari baliak. Kito penggal wilayah ko baliak supayo nan ketek bisa gadang. Kito japuik nan taicie, kito jagokan nan takalok. Dunsanak yang di rumah, dunsanak yang di rantau. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau, pulang ka kubang juo. Satinggi-tingginyo jauah marantau, baliaklah ka nagari juo, dunsanak. Hari kini awak mancaliak luruih jalan ka Indaruang, ka kida taruih ka Batu Gadang. Hari kini, dunsanak, niniak mamak banyaklah tamanuang. Antah baa kolah nasib dari tradisi Minang. Dunsanak yang di rumah, dunsanak yang di rantau, mari kito bangun nagari baliak. Mari kito tagakkan kalimaik ka nagari ko baliak, dunsanak. Babaliak kito ka nagari, babaliak kito ka surau. Kito iduikkan baliak baraja silek. Kito iduikkan baliak baraja mangaji ala urang Minang, dunsanak. Mari kito baliakkan caro-caro urang Minang dulu, sahinggo tagaknyo taratik, tagaknyo etika, tagaknyo budaya di ranah Minang, sahinggo kamanakan tahu jo mamak, mamak tahu jo kamanakan, sahinggo mamak tahu jo kampuang, mamak tahu jo halaman, mamak tahu apo nan ka dibangun, dunsanak. Saciok bak anak ayam, sadanciang bak basi, salangkah saayun, sapangana satujuan, basamo mangko manjadi, dunsanak. Kalau lah kito bangun nagari, marilah kito kana nagari, marilah kito baliak ka nagari. Di sinan tagaknyo pendidikan ala surau yang sajak maso dahulunyo, nan hari kini surau lah mulai bakunci, musajik alah mulai takunci. Halaman surau bukan tampek urang baraja basilek lai. Halaman surau bukan tampek anak nagari bamain lai. Halaman surau bukan tampek bamain bakumpuanyo anak nagari, managakkan bela diri, managakkan kajian diri, managakkan kajian baa supayonyo dalam manampuah kahidupan, dunsanak. Sabab kalau di dalam pituah Minang, dunsanak, dulu disabuikan di dalam baraja ajo sandiri, baraja pituah adaik, dunsanak, barakik-rakik ka hulu, baranang-ranang ka tapian, basakik-sakik dahulu, basanang-sanang kito kamudian. Iko terbukti katiko ilmu ko diserap dek para urang Minang katikonyo pai marantau, 3 ari dia di rantaunyo, sanak. Salain itu tu, di katikonyo terapkan kalimaik barakik-rakik dahulu, baranang-ranang ka tapian, katikonyo mangaleh di muko kadai urang, banyak kajadian 3 tahun sasudah tu kadai urang nyo bali, yang di mukonyo mangaleh. Kanapo? Kepiawaiannyo mampu bergaul, kepiawaiannyo mampu menjadi diplomasi, kepiawaiannyo membangun akhlak. Sabab urang Minang adolah urang yang punyo raso. Katiko urang Minang dikecek dulu ndak baradaik, banyak tasingguang, sanak. Tapi hari kini, adaik lah mulai dilupokan, adaik lah mulai ditinggakan, adaik lah mulai dibid'ahkan, sanak. Mudah-mudahan iko manjadi paham dek kito nan samo, manjadi kajian dek kito nan basamo. Mari kito bangun nagari basamo baliak. Mari kito manjadi nago di nagari kito, dunsanak. Mari kito manjadi urang yang bapangaruah di nagari kito, sanak. Supayo kito ndak talendo dek urang lain, ndak talendo dek urang yang datang ka nagari kito, sanak. Mari kito tagakkan kampuang. Anak nagari punyo fungsi, tagak kampuang bela kampuang, tagak nagari bela nagari. Di sinan mangko nagari kito akan maju, sanak. Di sinan indak ado lai rusuah anak mudo, di sinan indak ado lai rusuahnyo urang tuo mancaliak nagari. Namun hari kini rusuah tibo, anak mudo pun ndak paham tentang adaik budaya Minang sandiri, sanak. Marilah kito bangun kalimaik nagari baliak, babandan bakuburan, babalai bamusajik. Di sinanlah kito mangasah diri, mangasah ilimu, sinan kito mangambangkan diri. Mari kito bangun kana nagari baliak, sanak. Mungkin hanyo iko yang bisa Ajo sampaikan di kali kajian nagari hari kini, sanak. Dasar dari wilayah Minangkabau adolah nagari. Mari kito bangun baliak jiwa-jiwa banagari. Mari kito bangun baliak urang-urang yang mau mangana nagari, sanak. Mari kito bangun pendidikan surau di dalam nagari, sanak. Mungkin hanyo iko yang bisa Ajo sampaikan, talantuang dek ka naiak, tasingguang dek ka turun, serek tapi banda, kok rabah tolong tagakkan. Ambo kacek jolong baraja, kok salah tolong tunjuakkan. Maklumlah lidah indak batulang, salah juo jangga, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Anak urang Koto Ilalang, pai ka balai ka Pakan Baso, malu sopan lah ilang, abih raso jo pareso. Maklumlah lidah indak batulang tu sanak, mohon maaf dipintak dari kini ko. Ambo nan dari Ajo Enek, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.